Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur alhamdulillah. Nibak cot uroe nyoe geutanyoe mantong jeuet tameurumpok dan bertatap muka walaupun melalui layar kamera HP ataupun melalui layar HP. Alhamdulillah, bandum pujoe geutanyoe puwoe keu Po teuh Allah. Meunan cit seulaweuet saleuem saban sare geutanyoe peuék keu sidroe junjungan alam, Nabi rayeuk geutanyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Teurimong gaséh keu bandum rakan nyang seutia sabe neunonton channel YouTube lôn tuan, channel nyang sangat seudeurhana nyoe. Nibak uroe nyoe dalam suasana buleuen Syawal ataupun mantong dalam suasana uroe raya, geutanyoe tameurumpok siat tapeugah-peugah haba, beutatap muka, silaturahmi Lebaran. Lôn tuan ingin lôn keuneuk peusampoe nibak rakan menyangkut dengan persoalan Aceh, salah saboh jih nakeuh menyangkut dengan bendera Aceh nyang sabe neutanyong bak ulôn tuan melalui komentar-komentar bak fanpage Imran Samudra Pasai dan bak Instagram lôn tuan Imran Pasai 18. Na cit nyang tanyong persoalan bendera, na cit bak komen-komen YouTube. Jadi, channel YouTube Imran Pasai leubeh brat mengarah keu bukon berita-berita ataupun info-info terkini di Aceh tapeusampoe daripada peue-peue laén, hai peue laén. Hiburan hana bak channel YouTube lôn tuan, lôn lakée meu'ah. Hinoe leubeh brat mengarah keu politik, sosial, agama teuntée jih, dan budaya Aceh, dan informasi-informasi terkini dari Aceh. Maka rakan lôn jika ingin terus update informasi dari Aceh, mohon neubantu neu-subscribe, neukomen, neubi masukan dan saran dari rakan bandum. Apabila na kalimat-kalimat bahasa ataupun kata-kata nyang salah nyang lôn peusampoe, karena geutanyoe manusia nakeuh sifeuet baharu. Menyangkut dengan persoalan bendera nyang ka tertunda ataupun nyang ka di cooling down, ka itamong thon keu-7. Hampir 7 tahun bendera Aceh di cooling down, terhitung semenjak disahkan bendera Aceh oleh DPR Aceh dan oleh Kepala Pemerintah Aceh. Nibak tanggal 25 Maret 2013 bendera Aceh ka sah. Secara yuridis, bendera Aceh telah disahkan tanggal 25 Maret 2013. Jadi, neuhitong keudroe neuh, 2013 keu 2020. Ka itamong 7 thon. 7 thon ka itamong bendera. Pat toh meutheun, pakon hanjeuet peuék secara resmi, pakon hanjeuet peuék. Secara hukum bendera Aceh ka sah, hana lé hambatan sapeue pih, sesuai dengan Kanun Nomor 3 tahun 2013 tentang bendera dan lambang Aceh. Telah sah berkibar bendera Aceh dan bendera Aceh nyang keuh beulambang bintang buleuen meutanoh mirah meugaréh hitam putéh. Nyan keuh bendera Aceh, hai rakan meutuwah. Nyoe lôn peugah haba dalam konteks perdamaian ataupun dalam versi perdamaian. Pakon lôn peugah haba lagée nyoe, karena lôn kalon meutheun bendera nyoe jiék di Aceh kon bandum-bandum dengan sebab kesalahan-kesalahan pemerintah Indonesia dan kesalahan-kesalahan pemerintah Aceh. Kon sebab dua pihak nyan nyang total bersalah. Tapi na cit pihak-pihak laén ureuëng Aceh keudroe ataupun nyang mengaku droe ureuëng Aceh, mengaku droe bansa Aceh nyang na di luwa nanggroe. Setiap lôn posting bendera Aceh, setiap lôn peugah info bendera Aceh, dilontarkan kata-kata hana sopan, kata-kata gasa, kata-kata nyang hana sepakat dan hana setuju dengan bendera bintang buleuen. Ka lheueh lôn peugah dari awai, lôn peugah haba nyoe dalam konteks perdamaian, dalam konteks MoU Helsinki antara GAM dan RI. Hana lôn peugah haba dalam konteks Aceh merdeka, hana lôn peugah haba dalam konteks pisah dengan RI. Maka meunyoe simak video lôn sigohlom habéh neunonton. Maka jih neunonton Peuhabéh, nyang hana habéh nonton hana teuho keusimpulan jih. Nyan ban na keulompok-keulompok di luwa nyang sangat anti teuhadab beundera bintang buleuen nyang untuk geupeugét keu beundera Aceh untuk geupeuék di Aceh dalam bingkai NKRI memang, tapi nyoe na ibi hak-hak khusus sesuai dengan kanun dan perjanjian MoU Helsinki. Hak khusus jeuet na beundera, wali nanggroe, himne dan lambang nanggroe. Himne nakeuh lagu kebangsaan, lagu Aceh, jeuet na. Jadi meunyoe ureuëng droe nyang di luwa, seubagian ureuëng droe nyang lôn lakée meuáh kon bandum hana neudukong, kiban cara taneuk peujak buet. Meunan cit di dalam nanggroe nyang tahadapi cit hék teuh cit. Na keulompok-keulompok nyang pro Jakarta, ureuëng Aceh tapi pro Jakarta hana pro keu Aceh. Nyan pih sabe-sabe geuhambat beundera Aceh. Geuhambat untuk berkibar. Ha, jadi 15 thon ka damé Aceh, gohlom geutuoh sikapi, gohlom geutuoh maknai kiban nyang geukheun perdamaian. Jadi lôn seubeutôi jih hana lé lôn tem peugah haba-haba sot, karena ka lheueh tasampaikan padit-padit boh video nyang ka u likot. Ureuëng tanyoe butuh keukompakan syedara meutuwah, butuh persatuan, butuh keukompakan. Karena meusaboh geutanyoe meuhase, meucre-bre geutanyoe binasa. Karena beuhe geutanyoe, teuga geutanyoe ngon le, beuhe geutanyoe ngon ramé. Meuseuen beundera han ék tapi ka 7 thon di calling down lé Jakarta, sedangkan secara hukum, legalitas hukum ka sah beundera bintang buleuen sebagai beundera Aceh. Karena sabe-sabe pemerintah pusat pih dipantau, ada kelompok-kelompok masyarakat Aceh yang tidak sepakat dengan bendera bintang buleuen untuk dijadikan bendera Aceh. Nyang keuh kelompok-kelompok nyan nyang lôn maksud. Jadi, meunyoe tapeugah haba ngon bahasa Aceh uroe nyoe, bèk taneuk peugah, taneuk cok merdeka, taneuk cok merdeka total, berdaulat. Tingkat pemerintahan sendiri lom tanyoe hana kompak. Jadi lôn kalon le pejuang-pejuang, oknum-oknum mengaku droe pejuang bak Facebook. Tapi kepentingan Aceh hana geutuoh. Kepentingan Aceh hana geuturi. Jadi geuhambat sabe-sabe. Tanyoe berharap, walaupun lagée nyan pih na kelompok-kelompok, na pihak-pihak tertentu yang hambat bendera Aceh untuk berkibar, calling down ka 7 thon dari 25 Maret 2013 sampai uroe nyoe mantong calling down. Tapi buleuen 8 nyoe meusigoe dengan ulang tahun perdamaian Aceh antara GAM dan RI, tameulakée bendera Aceh beujeuet peuék secara resmi. Meunyoe peuék beurangkapat meunan lhak cong-cong pageue, nyan hana maruah geutanyoe. Teungoh tapeuék ipeutreun hana maruah bendera geutanyoe. I rumoh lôn ipat na bendera. I rumoh lôn na bendera Aceh, lôn peuék lam kama tapi. Tapi meunyoe bék lé lagée nyan, tanyoe beuna maruah, beumeuyum, beumeuwibawa, beuiwoe seumangat keulayi watée dikalon lé bansa-bansa luwa. Adak pih kon merdeka pisah dari NKRI. Nyoe nyang lôn maksud rakan. Jadi beuneupahami. Nyoe lôn peugah keu keulompok-keulompok teuteuntu nyang lôn baca komen bak fanpage lôn tuan saat nyoe. Jadi kiban lé cara ureuëng droeneuh seumiké? Ha? Han merdeka Aceh bak Facebook, rakan. Han merdeka Aceh bak medsos. Merdeka Aceh dengan tindakan, dengan kekuatan-kekuatan politik, dengan pengakuan dunia internasional. Nyoe dum pemerintahan sendiri hana kompak lam geutanyoe, hana meusaboh lam geutanyoe, kiban aneuk peugét hal-hal nyang leubeh rayeuk peue laén. Lôn mohon bak ureuëng droe mandum beuneupahami kiban makna perdamaian. Tanggal 15 Agustus 2005, GAM dan RI berdamai dengan seluruh, dengan segala poin-poin tertentu yang tentunya yang menguntungkan kedua belah pihak, nan jih mantong damé. Makna damé dengan bahasa Aceh lôn peugah bak ureuëng droe nyang gohlom muphom, nyang ka muphom hana lôn peugah lé. Hana talo hana meunang, GAM hana talo, RI hana meunang, nyan kheun damé. Ha, jadi asoe damé jih na kesepakatan-kesepakatan tertentu nyang ka lheueh ditandatangani oleh kedua belah pihak. Jadi watée neujungkat bak medsos lé ureuëng droeneuh nyang keulompok-keulompok tertentu nyan, sang-sang leubeh hayeue ureuëng droeneuh seumiké daripada ureuëng nyoe di Aceh. Nyoe lôn lakée meuáh rakan. Maka melalui video nyoe lôn peugah bak ureuëng droeneuh, meunyoe droeneuh seunang deungon bendera Aceh, neutulông komen, neutulông like. Meunyoe droeneuh seunang deungon bendera bintang buleuen sebagai bendera Aceh beu-ék buleuen 8 nyoe, neutulông komen, neutulông like rakan. Nyoe sagai nyang jeuet lôn peusampoe bak ureuëng droeneuh. Saleuem uroe raya keu bandum rakan lôn, khusus nyang na di Malaya, beulupie até, beuteubuka pikeran untuk seumiké untuk keupeuntengan Aceh. Jadi, lôn tuan Imran Pasè dari Aceh, nyang hana lôn jak saho mulai phon konflik 2009 sampai uroe nyoe, sampai 2005, sampai uroe nyoe ka 15 thon damé lôn mantong bertahan di Aceh. Boh neuhina lôn, boh neucaci lôn, bendera Aceh tetap lôn perjuangkan dan rakan-rakan laén mandum kiban cara beu ék. Di kamoe adik hana resmi, adik peutreun-peutreun setiap milad GAM, setiap ulang tahun perdamaian dan momen-momen penting bagi Aceh, sabe meupeuék bendera Aceh di Aceh. Ha, nyoe tameulakée buleuen 8 nyoe beu ék secara resmi seluruh kanto-kanto pemerintahan di Aceh, terkecuali TNI, Polri dan Kejaksaan Tinggi. Nyan hana peuék, karena nyan lembaga vertikal yang tunduk ke nasional, tunduk ke Jakarta. Lagée nyan rakan, semoga ureuëng droeneuh pahami bendera Aceh nakeuh maruah geutanyoe, bék neuejek, bék neuhina. Bah beu ék keudeh. Ya, nyang hana beutôi jeuet tapeubeutôi untuk dudoe. Bendera Aceh, himne ataupun lagu, lambang singa burak, bah beumeutipék keudeh jeuet-jeuet kanto di Aceh. Ya, nyoe lôn peugah khusus keu keulompok-keulompok tertentu. Rugoe neujak meurantau neuboh gampông Malaya, troh keunan ka meutamah carông ureuëng droen, meutamah bangai. Troh keunan ka meutamah cerdas ureuëng droen, meutamah ngeut. Troh keunan ka meutamah wawasan ureuëng droen, meutamah dawa lagée cangguek ayueb bruek. Jadi buka wawasan bacut, meungon ngon ureuëng hebat-hebat, ngon ureuëng carông-carông, baca buku-buku sejarah dan neupeulajari kiban perdamaian nyoe. Nyan ban. Meunyoe neupeugah droen, "Oh, hanjeuet peudamai," ka teulat neupeugah. Beureukan hon, pakon hana peugah, pakon hana tham. Nyan ban. Nyoe peunutoh, peunutoh dari ureuëng tuha geutanyoe. Miseue damé nyoe ipeungeut, damé nyoe hana seuleusoe, asah parang keulayi. Lagée nyan haba dari ulôn tuan di Aceh, selaku sidroe aneuëk nanggroe nyang mantong meuseutia keu Aceh dan keu peujuangan Aceh. Kaseb keunoe bak ulôn tuan, neupreh mantong bendera bintang buleuen jiék dan neudukong, neu-like ataupun neukomen di yup nyoe. Nyoe droe neudukong bendera bintang buleuen sebagai bendera Aceh. Teurimong gaséh keu bandum rakan nyang nonton channel YouTube Imran Pasé nyoe. Dan saleuem uroe raya keu bandum ureuëng droeneuh nyang na di luwa nanggroe, di Eropa, di Amerika, di Malaysia dan di seluruh benua nyang na dalam donya nyoe, khusus jih keu bansa Aceh. Kru seumangat, saleuem uroe raya, minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.